Регионсене ӗҫлӗ хутшӑнусем пекех спорт та пӗрлештерет. Чӑваш тата Удмурт республикисенче саккун кӑларакансем Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче хоккейла выляса вӑй виҫрӗҫ. Спортпа туслӑ ҫын пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пырать. Ҫакна Чӑваш тата Удмурт патшалӑх канашӗсен ушкӑнӗсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетрӗҫ. Ӗҫрен пушӑ вӑхӑтра вӗсенчен кашниех спорта вӑхӑт уйӑрма тӑрӑшать. Пӑр ҫинче икӗ республика депутачӗсемпе министрӗсем пӗрремӗш хут тӗл пулчӗҫ. Чӑнах та вӑл ҫавӑн пек спортпа туслӑ пулни вӑл ҫывӑхлантарать. Унта эпир юлташсем тӑватпӑр, вӗсем кунта. Ҫавӑн пекех, наверное, эпир шутлатпӑр, вӗсем патне кайса тоже ҫавӑн пек хоккейла выляса вӗсен опычӗпе паллашса килме юрать. Шуррисемпе хӗрлисен тӗлпулӑвӗ вӑйӑ пуҫлансанах хӗрсе кайрӗ. Малтанах ӗҫтешӗсен хапхине хӑнасем ҫапса кӗртрӗҫ. Чӑваш Ен ушкӑнӗ те хӑйне нумай кӗттермерӗ, хирӗҫ шайбӑпа хуравларӗ. Вӑйӑ пӗре-пӗре шутпа вӗҫленчӗ. Хирӗҫле тӗлпулӑва Ижевск хулинче ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.